jotono kaisa kok belai nangkukmani sana muchungkha je chini yong Ononto bo je thangmani obono ang kuno hamya saya. Phiya omo kaisa norok bubagrani audio message mankha na, but ang tini kubui kok sao, je dino chini yong Ononto, aphuru chini sir Biswakito tongo, chini sir Runil bo tongo, aphuru chini korboni onek kisu problem wngwi chwng ma thanglaimani jora. A jaga angni soyong sagi tongo, Maharaj, aphuru chini yong Ononto no tamo sa je, Ononto, nwng to onek bar bachakha, phiya ang nono khebo, nono ang MDC swnamna hinmani, ba EM swnamna nono swnamkha de hinkhe, Maharaj swnamkha nwng ano. Phiya ba ang mono last ang tei bachaliya, bo ophro, bo o kok saphoro ang niji Topon Debbarma sagi tongo hai se. Ang ba Mahadev ni bhokto, ang nono kubui kok no sao, Rajbari ang bo tongo, bubagra kha phoro yang side achukjak, ang khe o jaga o, a jaga sir Biswakito yango tongo, sir Runil saka bo o yang side o tongo. Aphuru khud Ononto sajak, Ononto yong Ononto sajak je, Maharaj, nwng je samani hai ang waisa pass wngkha, ang tei nangya, ang tei ticket tiko nangliya, bo aphuru o kok sajak hai se. Phiya ba tini chwng nukha, kaisa yong Ononto, tini Maharaj, je borok tini satbar bo bachai kheno paiya jaga se tini Maharaj, bono je swnamnai hwnmani swnamkha hai se. Phiya ba bo tabuk tamo wngkha, bo tini tabuk tamo wngkha, bo tini nukjakkha. A bagwi ang sana thangya, hamya bo sana thangya, kaham bo sana thangya. Phiya ba ang mono se koboknai je bubagra message rimani obo kubui, ani je evidence tongo, ang kuno Tipra Motha ba bubagrano support samani kok ya. Tini ang o kok samani chengra hwnkhe ang tini kuno dino kaham samung tang tamang thung. Ar ang samani kok kubui hwnkhe tini yong Ononto hai bo bwskango kaham jaga soglak, bobo hamya jaga deranai. Soito, soito se kwplai wngnai, ar mitha kuno dino wnglak. Aphuru boni je sama tongo Maharaj no. Maharaj, ang waisa nono jora, ang waisa jora rwkha, ang pass bo wngkha, nini mote. Hwnkhe Maharaj bono sajak. Ei, Ononto, maine bola nahi, maine bola nahi, maine bola hai na, main aapko MDC aur MLA banaunga. Bo MDC swnamkha. Maharaj, ha, bo gosijak, Maharaj hinwi. Tabuk tamo nukjakha ba. Phiya Maharaj samani kok kubui. Obo proof ang sagi tongo hai se sakio. Boni bagwi ang evidence ri mano, nangkhe swmai bo tanglai mano hai se. Obo kokno kubui je yong Ononto mwtai khe samani, je bo ang tei mwtai wngliya hwnmani. But tabuk result nukha hamya. A bagwi khana takhuk tei bukhuk song, chwng kubui no kwplai wngnai, chini Maharaj kubui tongo, Maharaj kubui no kwplai wngnai. Je thanai borok thangkha, chwng bono mana khaiya. But public rok norok nukha, dopha logi sabo tong, dopha logi sabo kwrwi. Phiya ba Tiprasa rok norok omta hai borok no bwskango o 2026 no norok election o norokni kaisa kaisa vote rwui motai hai borok no gaddar rok no beman, jara beman rok no jobab rwdi. Obo public jobab rwnai ang riya, ang mono kok sao, ang ba Mahadev no, ba Mahadev no amo khulumwi no mo sajak prarthana khai sao, kubui se kwplai wngnai. Jodi ani kok samani chengra hwnkhe chwng kwplai wngnai, ar ani kok samani kubui hwnkhe chwng o 2026 o chwng Tipra Motha kwbang seat nai chwng sorkar phainai. Aswkno. Ar hambai, khulumkha.